wabarakatuh. Tsika ukusudia nifanye direct inu, hususwan za husiana ye actualité yaho wanazidjana walo o Soudan, nane opération ya parrainage railanse randzi usiku wa djana. Husiana wo wanazidjana walo Soudan. Ngamkusudiye video inu nieleze ukaya ze taabu zirema o wana hatru, wananyashe hatru, wanashe hatru walo Soudan wenda iho. Ho msomo hawo, ikao ngapvo wendji wahawo waisa watimize o msomo, sha malheureusement, kwana ushindo soutenir he nkodo ikao ireme harumwa mdji wa Soudan. Watsaha washemeza, kapvatsi mndru yatsuona e video yafanyiwa ni wanazioni walo iho. Washemeza, watsaha o msaada. Raha kwadja parisa msaada ya uwatowa harumwa ye ntsi ya Soudan. Ze kabila zaka iho, wadjeni waka iho pia, eka ndo wa Farantsa, eka ndo wa Ngereza, eka ndo wa Marekani, eka nde ma Afrika walio Soudan, o wendji waisa watolwa ne ze ntsi zahawo. Hata djana, wandru waona harumwa ze télévision, ukaya hata wa Farantsa watowe maraya wa Farantsa, en tout cas waliso watowa harumwa entsi ya Soudan. Ye ntsi ya Tanzanie, ye Kenya, nana ntsi zindji za Afrika, wakana maraya hawo harumwa ye Soudan, waisa wao watowa. O wana hatru, wandru wanikiwa miadi ya ukaya ngwadjo urengwa ni sirikali ya Komori. Sha raha kazidja mkinishiha, ngarombo Mungu zimkinishihe. Sha raha kazidja mkinishiha. Halafu, wandru wanikiwa muda wa ntsihu ndraru ya uka warohe. E troisième jour isa ipvira. Warudi tsena djana wanikiwa délai ya 3 jours tsena. Ya ntsihu ndraru ikao yandisa leo. Yapvo ngandzao leo, maudu, hondra oshao, waparianihe shawiri. Upande wahangu mi ntsina mali. Sadjoka ngayo ntsodjo warumilia, nihundre ze bisi, nilipve ze bisi, watoto warohe iho walio. She ze mbio nenda nizo hindri. Tsiparisa wanama, ngapvo walo Kenya. Waisa waniparisiza bisi ikao ngizo tayari za uka zirohe, zende zarenge o watoto ziwabalie hwenda Egypte, au ziwabalie hwenda Ethiopie. Mais en tout cas, ngapvo bisi ilo isabu ya bisi sita, za ushinda zirenge o wana hatru, wananyashe hatru, ikao ngwao isabu ya wandru 200, watoto 230. Haini usiku wa hasha, e bei ngetsi nguhe ya juzi, ika 60 euros par tête. Leo ngiyo entre 200 na 300 euros par tête. Donc, izo ntsahao hindri. Amiyo ze famille zaho wana hatru wadjihundre Moroni, wende au ministère des Affaires étrangères ya Komori, wende walile e mahoza yaho wana ikao ngwao Soudan. Ye ministère yahatru, ye sirikali yahatru, warenge ze dhwamana zahawo. Wadjibu wananyashe hatru le plus vite possible. Ngamfikiri uka iyo ngiyo mongoni mwa ze obligations za daula zaka ulazimu wazifanye, wazirenge. Ze ntsi zilo hunu duniani pia, haini ntsi yakana maraya hawo Soudan, warenge ze dhwamana zahawo. Nge ladhimu e safara leo, izo e sirikali ya Komori wambe ka ngwafanyao wazitimizi, kapvatsi priorité ilo mdjumwa he priorité inu, puisque inu ngiyo une priorité absolue. Ngiyo urgente ya ukaya e sirikali ya Komori washililie ze ntsida ili wandru waone wana hatru, yao tsi mapesa mendji, ngawo entre 13 et peut-être 16 000 euros. Yaani ngiyo harumwa ndrongoo za 7 na bese 8 millions ya shikomori. Yao mapesa ikao watsodjo parihani mndru mdzima yazifanye, fitsi zambo ika daula. Donc, na tafadhwali ya sirikali ya Komori, warenge ze dhwamana zawo, amtsaho ze famille zaho wana wanu. Wafanye délégation au wadjuhe pia wende au Mirex, aux affaires étrangères ya Komori, wende washemeze, watsahe, waladhimishe ye affaires étrangères ya Komori, warenge ze dhwamana zawo. Izo ngizo habari. Ze bisi ngizo yapvo, ngizo disponible, ze six bisi ngizo disponible. Wao wandru ikao waishia na shemeza juzi, wanipara. Wanambia uka ngwaona ze bisi zilo disponible, ngazo dja udji déplacer à tout moment. Donc, ngwatsuba ulinda signal yahe sirikali ya Komori. Ze sirikali za saya ikao wa contacté wa ne sirikali ya Komori. Hata maraya hawo kwadjashinda wa déplacer raha, fitsi zambo ka ngwadjoka u déplacer maraya wapvuha ntsi ni rwadji. Ba ishe ntsi Nyandzani. Izo ndzo habari. Za husiana ye opération ya Maore, opération parrainage. Ngamrengo video inu, nyeleze opération inu namna hayo. Kwezi, kapvatsi mndru utso udjuwa ukaya ngapvo wana walo Maore, wazalwa iho, wendji wahawo wazalwa ni Wakomori wapvuha harumwa ezisiwa zindrwadji, owana wawo wavuriziwa, ngwatsungo djilela. Wanu wambwao uka ngwao madélinquants leo, wawo wazalwa Maore, wawo wana hatru. Iyo nde mana ikao ngwao hisabu, selon e chiffre officiel ya tolwa, ngwao hisabu ya wana 9000. Donc, apvo pvatsu sisi ramba ka ngaridjo shinda riparise wandru 9000, wake haini mndru yarenge mwana mdzima au waili, ripvukishe wana wawo. Ba wo wana hatru, wawo wana Komori, eka karidja wadjushiliya leo, rahundra shawiri yahawo, yapvo kapvatsi wandru wadjo wadjushiliya. Iyo nde mana ikao ritekeleza zifikira zinu djana, yambwao opération parrainage des enfants abandonnés à Mayotte. E fikira inu rilansi djana pvo masihu. Alhamdulillah, pvanu rizambao, ngapvo wandru walo hisabu ya wandru 17, waisa wadjitamuku wamba ngwao tayari ya ukaya warenge wana wawo. Watowe ze identité zahawo, ngaridjo ufanya fiche, ngaridjo ubuwa site spécial, watriye ze fiche zahawo, watriye ze pièces d'identité zahawo, rirenge contact ne sirikali ya Farantsa, ridjuwe ze procédures za kaulazimu zifanyiwa, ini namna ikao, haini mndru ikao hadjitamuku, yarende ndjema. Yarenge wana wandru, ba mndru katsudjo udjo ka ufaye ntsi nda pvumwedja, mndru katsudjo udjo ka urifai nda pvumwedja, sha utsorenga wana maisilamu, wazalwa ni maisilamu, watsombo ka wayavurizo o mabareni, idjo ilo mbo ka leo ngwao madélinquants, no izo ikazo mkinishiha ngwao madélinquants, izo zidja, ha ukaya kwadjashinda wanikiwa ze structures za lazimu, wahuwa, wabalihi, wasoma, e namna ikao ngarizilinda. Ngapvo walo Maore tsena, ikao wao ngwasomao, wazalwa iho, ngwasomao, wahundru ze bac zahawo Maore. Sha ba ikao tsushinda wahundra msomo wa hadju. Waho tsena ngandzo rihundre namna ya uwaparrainer. Donc, ze ndrongoo zinu zahe opération parrainage yaho wana wazalwa Maore, watsona hata mba kartasi wavuriziwa, ritsizirenge na upuzi, puisque inde maesha yahe ntsi yahatru ya maudu, inde maesha yaheze emidji, ne maesha yaheze zisiwa zahatru. Zinu ngazidjo ufanyiwa. Ngapvo maavocat ikao ngwao yapvo, ngwao tayari ya ufanya ze ndrongoo zinu, ngwadjo ulipvwa ne sirikali, maavocat wadjo ufanya ze ndrongoo zinu, ngwadjo ulipvwa ne sirikali, ngapvo walo Maore, ngapvo walo hunu Farantsa, walo tayari wa appuyer ze ndrongoo zinu, no wana wanu watsipoteye. Iyo ndo muhimu, iyo nde ze nukutwa mbili nakandza ndje nizitekeleze harumwa e video inu, na umbeshelani marahaba mendji, ho ishiliya ze video zahatru zinu. Ngamrongoo he luha ya shizungu tsena. Nambe ukaya, mes chers compatriotes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je tenais à faire cette vidéo pour aborder deux sujets d'actualité qui préoccupent tous les Comoriens. Le problème des étudiants comoriens qui sont au Soudan. Ils ont lancé un appel de détresse. Ça fait déjà 4 ou 5 jours. Pour demander du soutien, pour demander notre solidarité, pour les venir en aide, puisqu'on sait qu'il y a la guerre au Soudan, il y a la guerre, il y a la guerre, et que tous les ressortissants étrangers qui se trouvent au Soudan ont été exfiltrés par leur pays respectif. Jusqu'à maintenant, les étudiants comoriens qui sont, ils sont au nombre de 230. Ils ont eu des promesses venant de l'État comorien. Mais le premier avertissement, la première mise en demeure qui leur avait été notifiée est arrivée à échéance. Il y a une deuxième mise en demeure qui a été notifiée aux élèves, aux étudiants comoriens, qui prendra échéance dans 2 jours. Si dans 2 jours, il n'y a pas de solution sérieuse, crédible, offerte aux étudiants comoriens, ils risquent de se retrouver dans des difficultés. En tout cas, ils seront dans une situation périlleuse. Et c'est pour cette raison que des États ont déployé des moyens pour faire partir leurs ressortissants qui se trouvaient au Soudan. Quant à moi, j'ai pas de moyens financiers. Mais si j'avais des moyens, j'aurais contribué financièrement à la recherche d'une solution pour nos ressortissants. En revanche, lorsque j'ai lancé mon premier appel, Des amis se sont manifestés pour dire qu'ils sont tout à fait disposés à contribuer, à mettre à la disposition à un prix tout à fait raisonnable six bus susceptibles de transporter des étudiants comoriens qui sont au nombre de 230 du Soudan, soit vers l'Égypte ou bien l'Éthiopie. Moi, je demande aux parents de ces étudiants de se rendre tous ensemble, pacifiquement, sans insulter qui que ce soit, se rendre aux affaires étrangères, au ministère des Affaires étrangères aux Comores, pour demander aux autorités comoriennes d'assumer leurs responsabilités, puisqu'il s'agit des enfants comoriens qui sont allés en Égypte avec le moyen de leurs parents pour y suivre leur cursus universitaire. Donc l'État comorien doit assumer ses responsabilités. Les bus sont disponibles. Soudan. Les bus sont disponibles. Soudan, pas Égypte. Soudan, pas Égypte. Leurs études au Soudan. Les étudiants qui sont au Soudan. Donc, pas Égypte. Voilà. Donc, les étudiants qui sont au Soudan, je m'étais trompé tout à l'heure. Bon, donc les étudiants qui sont au Soudan attendent à ce que le gouvernement comorien assume ses responsabilités. Et c'est rien du tout, il s'agit de 230 ressortissants comoriens. Il s'agit des moyens de transport terrestre du Soudan, soit vers l'Égypte ou bien l'Éthiopie. Voilà. S'agissant du deuxième point de mon intervention, il s'agit de l'opération parrainage des enfants abandonnés à Mayotte. Nous savons que si ces enfants ne bénéficient pas d'un cadre, d'un encadrement familial, d'un encadrement éducatif, des structures d'accueil, d'accompagnement appropriées, ces enfants deviendraient des délinquants. Et c'est pour cette raison que nous avons lancé une opération qui s'appelle Opération Parrainage des enfants abandonnés à Mayotte. Je me félicite, je n'ai jamais douté de la générosité de l'humanité. Et c'est pour cette raison que je tiens à remercier les dizaines de personnes qui se sont déjà manifestées, qui se sont portées déjà volontaires et candidats à parrainer ces enfants. Il s'agit de 9000 enfants abandonnés, selon le chiffre officiel. Donc il nous faut 9000 parrains pour accompagner ces enfants. Il y a ceux qui ont un cursus scolaire extrêmement intéressant. Ils ont besoin d'être épaulés, ils ont besoin d'être accompagnés pour suivre leur cursus universitaire. Cette opération, nous la lançons modestement, mais nous sommes déterminés à le faire puisqu'il y va ainsi de l'intérêt et de l'intérêt de l'avenir de ces enfants qui, si nous ne prenons pas nos responsabilités aujourd'hui, ils seront des délinquants potentiels. Bon, voilà, vive la solidarité comorienne, vive la solidarité musulmane, et je remercie ceux qui se sont déjà manifestés et j'appelle à ceux qui souhaiteraient apporter leur contribution à cette opération de se manifester. Bientôt, il y a un site qui va être opérationnel. Il y aura une fiche qui sera destinée à ceux qui souhaiteraient se porter parrain pour ces enfants et ils rempliront tout le formulaire et puis déclineront leur identité et puis nous soumettrons ces formulaires aux autorités françaises qui verra, qui amènera des enquêtes pour justement, ces enquêtes pourront aboutir, ces enquêtes aboutiront à, en tout cas j'ose l'espérer, au transfert de l'autorité parentale de ces enfants aux parrains qui vont se manifester. Voilà. Merci pour votre écoute et à bientôt.